next speaker would be like Mr. New Real. He's going to speak on the importance of the participating in the politics and the PAA. Thank you. Okay. First of all, I would like to pay respect to two of the monks. And my warm greeting to everyone who participating today. As I am one of the Khmer sons. After listening to all speakers who have gave a great speech on the 21st anniversary of the Current Peace Agreement, I would like to express my sincere respect and love to my nation. Before I get into my speech, I would like to express my thank you to Sophan S to organize this event today. I would like to emphasize that today I will not talk about politics. But today is the history for the Cambodia, genuinely. When we talk about the history of the Foreign Peace Agreement in 1991, we can be seeing another event of the history of Cambodia. When we see the Foreign Peace Agreement in 1991, we could not forget the effort of King of Sihanouk. Someone said that like King of Sihanouk is the national traitor. I would like to show you, to convince you that King of Sihanouk is a great king. He is the one who brought about peace, independence, and unity for Cambodia. So during his reign, his power was the Khmer-Canadian period. I had never seen people cry of losing their land. But at the present, we see tractor push and destroy houses of the people. So we would like to show that who is the actual traitor. Who made the king was on a trip visiting foreign countries. For Cambodia until nowadays. ឥឡូវនេះខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគិតឡើងតើអ្នកណាស្រោចស្រង់ប្រទេសជាតិអ្នកណាជាអ្នកដឹកនាំប្រទេសជាតិដ៏ពិតប្រាកដដែលផ្ដល់សន្តិភាពឲ្យប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជា to sing about who is destroying in Cambodia and who is saving Cambodia. ចុងក្រោយខ្ញុំសូមអរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបានស្ដាប់ហើយនឹងអញ្ជើញមកសូមអរគុណ Last, I would like to say thank you everyone who come to the thank you.
Punuru. And our next today is he's going to speak on the impressions of the PEA, which is the Paris Peace Agreement. I would like to welcome Mr. John Wu, please. I'm sorry, I try to speak English to try to understand as much as possible as I can. ខ្ញុំនឹងសាកល្បងនិយាយភាសាអង់គ្លេសយកប្រមាណបានប៉ុណ្ណឹង Today I'm very thrilled to be here. ខ្ញុំមានភាពសាមរស់ណាស់ដែលខ្ញុំបានមកទីនេះ Because today is important for the Cambodian people. ហើយថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃសំខាន់សម្រាប់ប្រជាជនកម្ពុជាយើង That today that so I would like to say thank you to all the nation that make this happen. ខ្ញុំសូមអរគុណដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានចូលរួមបង្កើតកម្មវិធីនេះដែរ But unfortunately, the people of Cambodia never received the peace agreement properly. ជាការសោកស្ដាយណាស់ដែលប្រជាជនកម្ពុជាយើងមិនបានទទួលលទ្ធផលឲ្យបានប្រសើរនៃសន្ធិសញ្ញាឡើយ Such as today. ដូចជាថ្ងៃនេះយើងដឹង The people of Cambodia still suffering យើងដឹងហើយប្រជាជនកម្ពុជាកាន់តែមានទុក្ខលំបាកទៅ because of តែមិនបានយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការបម្រើផលប្រយោជន៍ប្រជាជន so I am here but my heart stay in Cambodia. ខ្ញុំនៅទីនេះមែនប៉ុន្តែបេះដូងរបស់ខ្ញុំចិត្តរបស់ខ្ញុំនៅប្រទេសខ្ញុំ I love all the human. ខ្ញុំស្រឡាញ់មនុស្សគ្រប់មនុស្សទាំងអស់ That's why I want to be here to tell all of you I want peace. ដូច្នេះហើយបានជាខ្ញុំមកដល់ទីនេះខ្ញុំនឹងសម្ដែងអំពីដែលចំណងចង់បានរបស់ខ្ញុំគឺសន្តិភាព And I would like you to help me to solve the problem in Cambodia. I want Cambodian people live such as you live in Canada. ខ្ញុំក៏សូមអរគុណដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែរជួយខ្ញុំជួយអ្នកទាំងអស់គ្នាឲ្យបានសន្តិភាពដូចជាយើងបានធ្វើនៅក្នុងប្រទេសកាណាដានេះដែរ I say that again. I am crying when I see in the Facebook of Cambodian people suffering so much. ខ្ញុំបញ្ជាក់ម្ដងទៀតថាខ្ញុំយំខ្ញុំមានភាពទុក្ខសោកកាលណាខ្ញុំលេខទៅក្នុង Facebook ដែលឃើញថាប្រជាជនកម្ពុជាយើងមានការទុក្ខលំបាកជារៀងរាល់ពេល So I have nothing to say more than that, but I am thank you very much for your attendance. ខ្ញុំគ្មានអ្វីដែលនិយាយច្រើនពីនេះទេក្រៅពីសូមអរគុណដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានអញ្ជើញចូលរួមក្នុងពិធីនេះ And also thank you to the youth organization that make this happen every year. ហើយខ្ញុំក៏អរគុណដល់សមាគមយុវជនដែរដែលបានរៀបចំកម្មវិធីរំលឹកនេះឡើងជារៀងរាល់ឆ្នាំ So that I listen to you over and over, I keep in my mind and I remember. ហើយខ្ញុំបានចងចាំជានិច្ចនៅក្នុងក្រឹតចិត្តរបស់ខ្ញុំជារៀងរាល់ពេល Thank you very much. សូមអរគុណ Thank you. And lastly, I think our event is coming up to pretty much another 5 to 10 minutes. We're going to be closing the event for tonight. I think everybody here is pretty tired, exhausted already. So we're gonna go through all the questions. If anyone have any questions with the speaker tonight, or anything that would like to speak to ask. For instance, earlier we don't have enough time to you know to វាឃើញតែខាងក្រៅប៉ុន្តែខាងក្នុងកាន់តែយ៉ាប់ទៅជាពិសេសអ្នកដែលមានអំណាចគ្រប់គ្រងធ្វើបាបប្រជាជនក្រីក្រឲ្យធ្លាក់ទៅក្នុងសេចក្តីវេទនាអត់ចេះទីគ្មានទីចុងបញ្ចប់តើយើងអាចដូររដ្ឋាភិបាលដោយរបៀបណាបើសិនជារដ្ឋាភិបាលនោះមិនព្រមទទួលជោគជ័យយ៉ាងណាមកក្រៅ ចឹងខ្ញុំស្រួលមកឯងយើងរដ្ឋាភិបាលមកទេដោយវាណាតាមពិតរបស់គេនឹងមិនអាចឃើញតែមុខទេឃើញដល់ក្រោយចឹងតែ HMS
number one, can we change the current government? And if the government can be changed, help us understand how we can change that government. Number two. Number three, as you know, that the progress, that lack of progress. We can see outside is good, but inside is not good. As you see all the example of people talking. So these 3 points, can you please tell to me how can we change? Wait, did you see? I think what I'm getting there. Yeah. So who wants to start first? I would say that what Linda spoke to is going to really help the people in today with the communication and with the mass media. I think what Linda spoke to, and maybe she'll speak more to that. ខ្ញុំដូចជាស្របតាមលោកស្រីលីដានឹងដែរពីព្រោះគាត់ថាក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហានេះវាទាក់ទងនឹងបញ្ហាព័ត៌មានតាមអ៊ីនធឺណិតដោយបានម្ដាមលីដាគាត់និយាយចឹង From my own perspective, it has been my experience within the organization that I work for. ចំពោះខ្ញុំទៅតាមរយៈទស្សនៈខ្ញុំផ្ទាល់និងទៅតាមរយៈអង្គការដែលខ្ញុំបានធ្វើការឲ្យបច្ចុប្បន្ននេះ that change takes time. ការផ្លាស់ប្ដូរវាទាមទារពេលវេលា Change is a process. ការផ្លាស់ប្ដូរវាទាមទារ And sometimes we have to go through the bad in order to know what good is. ជួនកាលយើងត្រូវឆ្លងកាត់តាមរយៈនៃថាភាពអវិជ្ជមានដើម្បីឲ្យឃើញភាពវិជ្ជមានល្អនឹងមកវិញ And I think the point I was trying to make in my presentation ចំណុចដែលខ្ញុំចង់ជម្រាបអ្នកតាមរយៈការដែលខ្ញុំបាននិយាយរួចហើយ is that sometimes when we feel like we have no hope ជាជួនកាលយើងមានអារម្មណ៍ថាយើងអត់មានសេចក្តីសង្ឃឹមទេ when we change ourselves and know that we ourselves are becoming better people នៅពេលដែលយើងផ្លាស់ប្ដូរខ្លួនយើងហើយយើងសង្ឃឹមថាការផ្លាស់ប្ដូរនោះវាបានជួយខ្លួនយើងផ្ទាល់ and we become better people ourselves and influence those around us ហើយយើងអាចនឹងខ្លាយទៅបុគ្គលមួយដ៏ល្អហើយបុគ្គលល្អនោះវាមានឥទ្ធិពលទៅលើអ្នកដទៃដែរ And so when we become better people and we care and we show others we care កាលណាយើងខ្លាយទៅជាបុគ្គលល្អហើយយើងបញ្ចេញទស្សនៈមួយចាប់អារម្មណ៍ជួយថែរក្សាបុគ្គលដទៃទៀត we start to focus on the good ហើយយើងនឹងចាប់ផ្ដើមយកចិត្តទុកដាក់អំពីអ្វីដែលល្អ and we build networks ហើយ and យើង we dialogue ហើយយើងបង្កើតប្រព័ន្ធមួយហើយប្រព័ន្ធមួយទៀតលក្ខណៈទី2ទៀតគឺការសន្ទនាគ្នា and it is always through those networks and the dialogue the talking that takes place តាមរយៈប្រព័ន្ធនៃការសន្ទនាតាមរយៈប្រព័ន្ធនៃការជួបគ្នាពិភាក្សាគ្នា because we never know who we're going to talk to that is going to know someone else យើងមិនអាចដឹងថាតើអ្នកណាមួយដែលយើងនិយាយទៅចំពោះអ្នកណាមួយទេហើយអ្នកនោះក៏មិនដឹងជាអ្នកណាដែរ and the more people we know the more we can gather together ហើយកាលណាយើងដឹងហើយកាលណាយើងនិយាយគ្នាយើងជួបគ្នាកាន់តែច្រើនឡើងយើងជួបគ្នាពេលនោះយើងមានពលិច្រើន and that's how peace grows is that a little at a time ដូច្នេះបាននិយាយថាសន្តិភាពវានឹងដុះឡើងម្ដងបន្តិច a little at a time we influence someone here who influences someone there បានន័យថាម្ដងបន្តិចយើងឲ្យបានន័យថាយើងឲ្យឥទ្ធិពលទៅម្នាក់ឲ្យឥទ្ធិពលទៅម្នាក់ម្ដងបន្តិចដូច្នេះឥទ្ធិពលនឹងវាកាន់តែដុះឡើង and that's how the whole process is going to mature យើងក៏មិនទាន់ដឹងពិតប្រាកដថាចរន្តនៃការសម្រេចចិត្តនោះវាទៅលើហៅថាចលនាមួយចាស់ and that will influence the final movement towards change ប៉ុន្តែវាអាចនាំឲ្យទៅដល់គេថាចលនាមួយដែលវាអាចនឹងបញ្ចប់ it's about all of us working together to make the change បានន័យថាជាចំណុចសំខាន់គឺយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវធ្វើការរួមគ្នា maybe Linda wants to say more about I think what Linda says is very important about the meeting សំខាន់គឺLinda
because really she said it all. ខ្ញុំគ្មានអ្វីដែលត្រូវរៀបរាប់ថែមអ្វីដែលអ្នកស្រីខាងនោះបាននិយាយទេវាសឹងថាគាត់និយាយទាំងអស់រួចទៅហើយ Except that I can emphasize one thing. ប៉ុន្តែខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ចំណុចមួយដ៏សំខាន់ So often when we hear about building peace, ជានិច្ចកាលកាលណាយើងឮពាក្យហៅថាការកសាងសន្តិភាពនោះ we hear about changing the government, យើងតែងតែឮការផ្លាស់ប្ដូរនៃរដ្ឋាភិបាល replacing the leader with បានន័យ somebody ថា else. ជំនួសអ្នកដឹកនាំជាមួយអ្នកផ្សេង But in the end, there's not much difference. ប៉ុន្តែចុងក្រោយវាមិនឃើញភាពខុសគ្នានោះឡើយ And I believe this is because change, real change, can never happen from the top down. ខ្ញុំសង្ឃឹមថាភាពផ្លាស់ប្ដូរដ៏ពិតប្រាកដនោះវាមិនអាចកើតឡើងពីថ្នាក់លើចុងមកក្រោមទេ It has to come from the bottom up. គឺកើតឡើងពីគេហៅថាបាតដីបាតក្រោមទៅលើ And this is one of the big differences too in media between the past centuries and now. ដូច្នេះវាជាចំណុចខុសគ្នាមួយដែររវាងប្រព័ន្ធព័ត៌មានពីអតីតកាលនិងបច្ចុប្បន្ន If you think about the 20th century, បើសិនជាយើងគិតអំពីសតវត្សកន្លងមកទី20នោះ it was possible to strictly control media. បានន័យថាគឺជាប្រព័ន្ធត្រួតពិនិត្យតឹងតែងទៅលើប្រព័ន្ធព័ត៌មាន They could jam radio broadcasts. គេអាចលោតទៅលើប្រព័ន្ធព័ត៌មាននោះ They could ban newspapers. គេអាចហាមឃាត់កាសែត They could burn books. គេអាចដុតសៀវភៅ They could ban books. គេអាចហាមឃាត់សៀវភៅ But now books that used to be banned, for example in China, ឥឡូវនេះយើងឃើញហើយសៀវភៅដែលធ្លាប់គេមិនឲ្យចេញជាពិសេសនៅប្រទេសចិន are freely available through the Gutenberg Project. បានន័យថាវាក៏តាមរយៈ The Gutenberg Project is an internet site បានន័យថាប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិត where you can access almost any book you want. បានន័យថាយើងអាចតាក់ទងបានចូលបានអ្វីដែលយើងចាប់បានអាចតាក់ទងកន្លែងនោះ Every book that is considered public domain. ដែលយើងគិតថាសៀវភៅនោះវាជាលក្ខណៈសំខាន់របស់យើង So books that previously were unavailable សៀវភៅដែលពីដើមយើងមិនអាចប៉ះពាល់យើងមិនអាចមានបាន are available now to anybody who can get to a computer. បានន័យថាវាអាចនឹងមានកាលណាយើងចូលក្នុងកុំព្យូទ័រនោះ And look at what we can do with our phones. ឧទាហរណ៍ក្រឡេកមើលអ្វីដែលយើងអាចធ្វើតាមនៅទូរស័ព្ទរបស់យើង cell phone. Remember the demonstrations in Burma អ្នកឯងមិននឹកឃើញទេការបោះបោចលនាបោះបោនៅប្រទេសភូមា and the violence towards the monks ហើយភាពបោះបោភាពអំពើហិង្សាទៅលើព្រះសង្ឃ and the students. ហើយនឹងនិស្សិត Well, the Burmese government wanted